Tere tulemast vaatama saadet Koomikud ja küsimused. See on saade, kus punkte saab nii õige vastuse kui naljaka mõttekäigu ees. Alustame. Koomikud ja küsimused toob teieni Vind TV. Minu nimi nagu ikka Kasper Kikerpill, mina olen teie tänane saatejuht ja minu kõrval nagu kõik need episoodid siiamaani on ka täna väga niimoodi hirmsalt kohe on küsimuste meister Karl Alari Varma. Teeme Karlile suure aplausi. Oleme kuskil väga müstilises kohas täna, Karl. Miks me siin oleme, mis on saate teema, kohe varsti saame teada, aga enne seda saame teada, kes meil üldse saates täna on. Nii et alustame vasakult, minu vasakult käelt punane tiim kapteniga Sander Õigus. Sander, saatekülalistel juba tuttav nägu on kõrval. Kes on täna külaliseks? Minu kõrval istub siis vist esimene külaline, kes on tulnud topeltvõidu järgi minu hea sõber ja üks Eesti parimaid koomikuid Ardo Asperg. Juhei, tere Ardo! Tere! Ardo, tegelikult sa oled juba vaatajatele, ütleme, teist korda tegelikult põhimõtteliselt sa oled ikkagi kolmandat korda meil saates. On ka üks piloot, mis ei ole tegelikult kunagi eetrisse jõudnud, kus oli ka Ardo. Nii et sul on kõige rohkem kogemust mitte ühelgi teisel inimesel, kel saates külas on käinud, ei ole nii palju kogemust. Mis on see, mis sa arvad, et täna edu toob? Mida sa oled õppinud, mida sa rakendad täna? No ütleme nii, mulle meeldib võita, on ju. Mul on alati võitmisega olnud hea suhe. Paljud inimesed ütlevad, et ma olen koomikute küsimuste üks suurim võitja. Ma ei tea, kas see on tõsi, aga paljud inimesed räägivad sellest. Paljud inimesed räägivad sellest. Meil on kõigil olnud väga head suhted. Ma olen alati kõigiga läbi saanud väga hästi. Kõik ütlevad, et ma olen alati olnud väga suur sõber kõigile. Ja minu töö on olnud olla kõigile suur sõber. Ja tänu sellele ma võib-olla, või päris kindlalt paljud inimesed ütlevad, et tõenäoliselt ma võidan, ma ei tea, kas see on tõsi, aga... Väga hea, nii et meil on... punktivääriline. Ja siin on Sander Õigus ja Donald Trump on meil igatahes on meil saates, aga teisel pool nende vastu mängivad. Nüüd vaatame, kas on Zelenski ja hoopis keegi teine, aga sinine tiim, kapten Mikael Meema! Mikael, ka sina ei ole üksi, sinu kõrval on keegi, kes on täna sinu kõrval? Ma ei tea, miks sa kohe nii poliitiliseks läksid, aga selles inimesed alles panid video käima, sa kohe langed geopoliitilisse konfliktisse, Kaspar, issand jumal. Aga minu kõrval Tigran Gevorkian, koomik, muusik ja paljud ütleks isegi, et Paide aukodanik ka. Tere tulemast saatesse! Tigran, mis sa arvad, mis on need küsimused, mida sina täna ootad, kust tulevad sinu sügavad teadmised, mis on võib-olla, ütle meile mingi valdkond, kus sa tunned, et kellelgi teisel ei oleks midagi sinu vastu panna? No ma arvan, täna see interneti juures, mis on kõigil midagi kuskilt otsast ikka vastu panna selles suhtes, aga võib-olla jah, see vana hea nagu kodumaa värk, võib-olla seal ei tule kellelgi midagi, aga ma tulin siia täna puhtalt ikkagi külla ja nägema vanu lavajagajaid, selles suhtes ma siia võitma ei tulnud. Siis on täiesti ei, aga vaata, tavaliselt läheb see ikkagi nii, et ma võib-olla võidan. Tavaliselt läheb ikkagi nii, et sa võidad, okei. Kui ma tulen selle tuhhiga, et ma kaotan. Okei. Ehk siis ma tulin lihtsalt siia nautima tänast pühapäeva. Tulid tänast pühapäeva nautima, väga armas. Nii, aga tere tulemast igatahes ja vaatame, kuidas meil nautimisega läheb, aga ennem seda on meil vaja teada, miks me üldse siin oleme, meil on mingis imelikus metsas, siin on mingid hirmsad puud ja mingid tiivad ja koljud ja igast asjad. See on sinu uus kodu, Kaspar. See on meie uus kodu, okei, rahu. Väga ebamugav, väga kiiresti, meil on pühapäeva hommik, rahuneme maha. Mis meil täna teie kuradi keedu, muna ja sauna kibudünaamik. Väga armas. Te olete kohtunud kunagi või? Me oleme, see on meie 16. episood koos. Tõesti, ütle Jasperile niimoodi. Ära ütle Jasperile. Jasper teab, kuidas Larlil läheb. Aga Karl, mis on täna saate teema? Tegelikult tänane on igasugune õudus, horror, natukene sinna kanti. Igasugused müüdid, mis on nagu õudusega seotud. Ärge muretsege, Pokemon ei ole. Osad võib-olla kardavad. Kuidas teil muidu on, mul esimene küsimus on, ja see ei ole punktivääriline, aga kuidas teil õudusfilmidega muidu on? Kas olete fännid? Sealpool? Ei hakka oletama, ei ole. Väga hea. Ardo, kuidas sinul on õudusfilmidega?
ma ei saa öelda, et ma olen suur fänn, aga mulle meeldib küll õudus nii juhul, kui see on hästi tehtud ja ta on päriselt õudne, aga samas siis ka, kui ta pole väga hästi tehtud, siis ta nagu liigub juba komöödia territooriumile ka, et igas mõttes nagu nauditav. Ja näiteks kõik Mart Sanderi filmid. Kas te olete mõnda näinud või? See mingi, ma olen mingi suur režissöör välismaal, täiesti aga Toomas Ari ja õiglus. Samas Santa Fe filmifestivali mingi parim. Santa Fe on Hyundai. Kes see oli see Soome koomik, kes tuli Eestisse winner of the prestigious Jorma Award? Jorma Awardiga. Aga enne veel, kui me läheme teemadega süvitsi, tuletame meelde, pange kiire like videole, väike subscribe kanalile ja siis saate olla kursis meie tegemistega. Aga lähme siis meie teise hooaja viimase saate esimese küsimuse juurde. No lähme. Räägime siis Alfred Hitchcockist. Kui me räägime õudusfilmidest, siis Alfred Hitchcock väga populaarne tegija seal kandis. Ja Alfred Hitchcock pandi 6-aastaselt vangi. Miks? Miks ta pandi 6-aastaselt vangi? No alustage. Ma peaks nagu teadma kohe vangiga tegemist midagi. Mis ei mõelnud selle peale, kui ma nüüd seda... Super! Trying to forget shit. Võib-olla valesti valitud algusküsimus. Miks sa terve aeg siia vaatasid? 6-aastaselt, ei, ma räägin 6-aastaselt. 6-aastaselt, mis te arvate? Korrake palun hästi kiiresti küsimus. Ei vangi juures kõik hammas ratas seisma. Alfred Hitchcock pandi 6-aastaselt vangi. Ja õigus. 6-aastaselt, miks? Mille eest pan? Ma ei tea, ma kujutan ette, et oli 6-aastane ja ta tegi kodus juba vanematele siukest horrorit, et vanemad kutsusid mendid. Nagu lihtsalt, et kuule, viige see tüüp ära, ja? Ma arvan küll, jah. Kuidagi peab lapsi distsiplineerima. Pärast, et mis aasta võis olla, kui ta oli 6-aastane. Sellel ajal, ma arvan, inimesed olid veel rohkem hirmunud kõigest. Ja kui te teete selle pildi suureks, vaata, siin taga on meil need puud ja asjad, on ju. Silmad otsa selja taga. Miks need meie tiimi selja taga? Kogu aeg on kaasas muga mingisugune. Seekord pandi tema tanki, vaata. Ei, seekord Eesti politsei helistas, ütles, pangi silmad kuklasse. Mina arvan, et vanemad kutsusid politsei ja ütlesid, aitab, me viitsi tegeleda selle screenplayga. Kuidas tiimikapten tunneb? Tiimikapten loeb vastust praegu. Mul on käsi ees. See on uus taktika pärast kõiki neid saateid. Väga vahet ei ole, mis ma ütlen, sa saad ära parandada. Kui ma oskaks niimoodi lugeda, Kaspar, selles suhtes, sa oled isegi aru saanud, siit paberi pealt ei loe midagi välja. Need ei ole need küsimused isegi, mis seal kirjas on. Tõepoolest ei ole, mis kõige huvitav, võin isegi näidata korra inimestele, mingil põhjusel tal on QR-koodid siin üleval peal. Ma isegi ei tea, mis formaadi järgi meil siin asi käib. Aga mis tuleb sinise tiimi vastuseks? Ma arvan, et meie paneme selle esimese pakkumisena, paneme selle, et vanemad pidid karistama teda. Vanemad pidid karistama teda? Tead, ma annan pool punkti. Võib-olla anname terve punkt. Oleme viisakad, jaa. See on tõsi, see oli vanemate karistus. Õigemini siis mitte niimoodi, et vanemad kutsusid politsei, vaid vanemad andsid talle siis paberiga kaasa sõnumi, mis oli see, et see poiss on olnud üleannetu, pange ta vangi. Ja siis kohalik konstaabel pani ta 5 minutiks trellida taha, ütles, see on see, mida me teeme üleannetute poistega. Ja siis lasi ta pärast välja ja tal oli eluaeg pärast seda autoriteedi ja igasuguse sellega probleem. Lihtsamad ajad. Aga täpselt nii lihtsalt tuli ka meil esimene punkt ja see läks sinisele tiimile. Aga ma arvan, et lähme edasi järgmise küsimuse juurde. Ma olen Hitchcocki radadel veel ja film Psycho siis. Selle sai esimest korda näha ühe igapäeva eseme töötamist ja see valmistas palju poleemikat. Mis oli see igapäeva ese, mida varem kunagi ei olnud teleekraanil siis näidatud. Videoformaadis. Lähme siis punase tiimi juurde nüüd. Mis asi see on? Oled sa näinud seda filmi? Kunagi mingi lapsena vennasõbrad näitasid sittpüksi Steveni taga, kui olin, kui naersid kõik. Et, olen ja ei ole. Ja on see, ta tegelikult nagu arvestades, et see on mingi 60 aastat vist vana, nüüd ta nagu holds up nagu päris hästi. Aga kui võtta nagu, et mida seal näidati, mida varem ei olnud, siis
ma pakun, ma olen näinud seda Hitchcocki mingit eluloo filmi ka. Ja minu meelest, kui mul jäi õigesti meelde, siis seal oli üks stseen, kus toodi välja, et te ei tohi seda filmi panna, seda pole kunagi üheski Ameerika filmis olnud. Me ei saa näidata, kuidas vibraator töötab. Ja see oli tegelikult nalja vastus õige vastus. Ja sa tahtsid. Mind veensid ära. Tegelikult ma arvan, et see oli vetsupott. Vetsupott. Arvad? Ja õige vastus on WC-pott. Täpselt nii, WC-poti vee peale laskmine oli see, mis esimest korda. Ja boonusküsimusena küsin, kas sa tead, mida kasutati seal vere asemel? Et siis et näha, et see veri sealt, mis siis WC-potis ka ja dušist alla läheb, et mis see siis realistlikum tundus. Jõhvikamahl. Jõhvikamahl. Ei. Mis sa kujutad, et arvestage sellega, see oli mustvalge film. Ja mustvalge film ehk see ei pea päriselt punane asi olema, vaid see peab nagu mustvalge filmi peal tunduma, et ta on nagu vere kontekstiga. Oota, ta on jõhvikamahl. Jaa. See oli ükski mahl, ei ole. Ma tean, ma ütleks, või tahad ise vastata või? Saate koos vastata. Te olete ühes võistkond. Oota, ära teie sega. Mina pigem... Me peame kiilu lööma. Ütleks äkki. Vein. Vein? Mis Miikal arvab? Mustvalge film. Ja et see on mingi trikk, vaata, et see asi ei olegi punane. Ja see võib olla... Ja ta peab nagu sellise paksema kontekstiga olema. See võib vesi. Paksema kontekstiga. Ei no hea, vaata, jõhvikamaht, see on, sa saad aru, vaata, aga verega nad alati tahavad, et see nagu valguks aeglaselt. Jõhvikamahl on nagu vedela kontekstiga. Veri on natuke paksema kontekstiga. Konsistents on ütleme, mis koossus äkki. Kontekstist välja revitud praegu. Vaata, Harlemmaa ajusid kõik on näinud terve see viimane kuu ja on ju osad sõnad ei tule enam. Ei, mõned sõnad on rasked, jah. Ma ei tea, ma jätan sinu otsustada ikkagi. Vanaema Roosa Kaster. Vanaema Roos. Okei, ära ütle seda enam. See läheb miinusesse. Nüüd mul on lihtsalt... Hapukoor, ketšup, majonees, nagu... See on ta ei osanud teha. See on minu isiklik trauma. Ma ei tea, vaata selle vanaema kastmega, ma arvan, et arvad päriselt ka, et paneme siukse miinus endale. Ei no miinuseid ei anta. Ma ei tea, mina ütlen vein või vesi. Ma ei oska midagi muud öelda. Või ütleme vein või vesi. Okei, vale vastus, mõlemad kahjuks. Ma annan siin väikse vihje, see on magus. Ma tahtsin mingi kiselli pakkuda, sest see on ja see konsistentsi konteksti point oli Mikil õige. Ja ma mõtlesin, kas kisell või mägra platsenta on ju. Ja kui see nii, siis kisell on nagu lihtsamalt kättesaadav. Ja magus. Teeme kisell, palun. Vale vastus, ma ütlen õige vastus ära. Õige oli šokolaadisiirup. Kuule, kus kohast praegult, mis aastal? Ja kus neil seda raisata? Ja kus? Kui siis oleks juba mägra platsenta. 60 aastat, oota, aga Kalevi tehas rajad. Filmi eelarve. Nad on šokolaadi sita potist alla. Miks te filmi kallis on? Teeme naljadest. Ühesõnaga siin... Loll Hitchcock, noh. Loll Hitchcock. Kui ma oleks filmi näinud, siis ma oleks ära arvanud. No võt. Aga selle küsimus on... Mis seal ikka? Lähme edasi järgmise küsimus. Ja ma olen veel õudusfilmide maailmas sees. Selline film nagu Jaws ehk Lõuad. Seal oli hai ja hai nimi oli Bruce. Kelle järgi sai Bruce oma nime? Kelle järgi on ta nimetatud? Äkki ei ole Bruce Banner. Ma näen, kus sa tuled. Täiesti rõve. Tead või? Ei, aga ma nägin üks päev mingit asja selle kohta, et kuidas neil läks see hai ja siis nad näitasid seda filmis palju vähem, kui nad pidid näitama ja see oli ülihuvitav ja sellest kogu see žanri see tekkis, et sa näitad vähem ja tekid enda nootidega hirmu ja kogu ja siis seal mainiti seda Bruce'i asja ka, aga see kõik muu oli nii huvitav, et ma ei mäleta. Aga reaalselt mingi 2 päeva tagasi ma vaatasin mini-dokki Jawsiga nagu täiesti mingi produtsendi või mingisuguse CEO, kellele see lasti kinni taguda või mingi siuke asi minu ära, aga ma reaalselt, ma olen nii vihane. Ütle lihtsalt ükskõik mida, ma tahan ära saada siit. Bruce Jenner.
Muuseas. Okei, me siis ütleme... See oli teie vastus vist. Ei, see ei olnud, see oli, me arutasime. Ütle midagi suvalist. Äkki ikkagi jah, mingisugune selle film, jah, ma ei tea sõnu. Kes see on see firma, kes filmi teeb? Filmifirma? Filmid. Filmifirma president. Filmifirma president. Peaaegu, mitte see, aga üks teine ametikoht. Kui sa mõtled hai peale, mis ametikoht on see, keda sa mõtled? Raamatupidaja. Töötab ka filmidega on vaja seda ametit. Kuule, sa viitsid üle võtta siin selle mõtlemise. Nagu Lone Shark või? See tüüp, kes raha võlgu andis filmi tegemiseks. Ei ole päris see ka. Siis produtsent. Ei, aga keegi peab vastutama teatud, et asjad õigesti oleks tehtud. No, kas tuleb... Ei tekiks pärast probleemne, võib-olla mõni isegi. Raamatupidaja. Jurist. Jurist on õige vastus. See oli Steven Spielbergi siis advokaat. Tuli pool punkti. Aga see muu lugu oli hästi huvitav ja et neil läks see hai reaalselt pekki ja nad sellepärast ei saanud näidata seda. Ja sain ainult mingi paar kaadrit ja siis sellepärast see film oli nii hirmus ja nüüd seda jäljendatakse kogu aeg. Mis Bruce'i perekonna nimi? Reimer. Vana hea. Bruce Reimer. Vana hea Reimer. Vana hea Reimer. No nii. Mu viimane õudusfilmi küsimus ja see on väga lihtne küsimus, nii et ilmselt karjutakse mul õige vastus kohe. Kiiruse peale. Millise õudusfilmi tseen vajas 60 ust, et see ära filmida? 60 ust. Ust. Here's Johnny. Täpselt õige vastus. Here's Johnny stseen. Shining. Stanley Kubrick. Nad läksid sellega üle, sellepärast, et siis Nicholson oli varem olnud vabatahtlik tuletõrjuja, nii et ta oskas juba kirvest kasutada. Alguses tegid nagu halvast puidust ustega, siis pandi päris uksed sinna. Ja ta 60 ust. Pluss see ka, et Kubrick tavaliselt tegigi kunagi. See on nii jah, et sa kohe tulistasid selle. Et ajadagi oma näitlejad päriselt ka hulluks. Et otseselt see, mis sa Shiningus näed, see nagu ei olegi näitlemine enam tegelikult. Päriselt keegi on frustreerunud. See ei ole see šokolaadisiirupi siit enam. ta proovib päriselt. Mind häirib siiani see šokolaadi asi. Kuhu sa raiskad? Äkki nad proovisid pasanteeriat teha ja siis pärast publik oli, vau, kui realistlik verine oli. Veri, ei olnud teine. Ei, tegelikult enda on ka ju, vaata, siis kui on nagu ära kuivanud šokolaad, siis mõtlengi, et kas on lapse sitt, veri või šokolaad. Mul on just sama vastupidi, et kui mul on nagu ära kuivanud sitt voodis, siis ma mõtlen, et kas on šokolaad või mis ta mõtlen. Luusutame. Ole hea, Hitchcock. Väga hea. No nii, aga vahepeal võin öelda nii palju, et siin tiim on vaikselt juhtima läinud, aga seis on väga tasavägine. Nii et ma arvan, et läheme edasi järgmiste küsimuste juurde. Koomikud ja küsimused toob teieni Vind TV. Teeme ühe teistsuguse sektsiooni, mida me ei ole kunagi varem teinud siin saates. Ma panen joonistama. Opadi! Mul on teil paberid ja siis ka siin on pastakad. Ma annan, kõigepealt anname. Mitu paberit läheb? Ja mõlemad. Igaüks saab paberi ja pastakad. Igaüks saab oma paberi. Kuule, ta lõpeta ära. Tead, millal on viimati A3 nägin? Kunstatunni. Eelarve on tõusmas sellel saatel. Ei, me laristame praegu. Tõesti, minu taskust läks see. Ja ma ütlen niimoodi, et formaat on siis selline, et ma ütlen teile ühe mütoloogilise olendi ja teie peaksite mulle joonistama, milline see välja näeb. Ja ma ei hinda siin nagu kaunidust, eks ole. Aga seda ikka hindad ka enne? Ma hindan seda, et oleks need põhilised siis osad või jupid, nagu, mis eeldatakse, et sellel olemas on. Et nagu jäsemete arv, fallose siluett. Täpselt jäsemete arv nagu nähaks, et tal oleks need põhifeatuurid või nagu osad olemas. Fallose siluett tundub kui kürvakuju. Ja võite selles mõttes kriipsujukuna joonistada, kui tahate seda, kui te ei tunne oma kunstilise võimeid ja hinda, aga te võite joonistada nii kaunilt või halvasti, kui tahate. Aga põhiline on see, et ma pärast loen ette need põhiasjad ja et need oleks rõhutatud. Esimene olend teile on siis Chupacabra.
kui sellest tead? Õpeta ära. Pakadabra. Ma just rääkisin Paide sõpradega sellest Chupacabrast nädal aega tagasi, siis läksin guugeldasin välja, mis asi see on nii, et good luck, boys. Oi. Ma tahan seda Chupacabrat näha. Ma pean nüüd korra silmad, kaua meil aega on joonistada. Ma räägin natukene Chupacabra kohta seni ja seni te juba joonistate. Et tegemist on siis rohkem selle paberi peale ma teen mitu inimest elukat või? Ei, ma annan teile uued paberid. Me raiskame. Ma võin terve paberi võin Chupacabrat teha. Terve paberi teha. Ja Chupacabra siis on Lõuna-Ameerikas ja peetakse suureks selliseks kariloomi ründab ja ka inimesi. Et mis ta siis teeb on, sellest ma räägin, siis ma ei saa öelda täpselt, kuidas ta seda teeb, sest muidu on aru saada tema teatud featuurid. Aga teda peetakse selliseks, mida palju on temast nii-öelda siis ka laipu toodud ja öeldakse, no vaat see on ju see Chupacabra, aga tuleb välja, et need on teised loomad, kes on lihtsalt haiged. No vot, väga põnev on vaadata, meil on väga erinevad kunstilised lähenemised, väga erinevad abstraktsed viisid, kuidas kirjeldada, võib-olla ka realistlikumad viisid, nii et ma juba ootan huviga. Chupacabraga on see, et seda on 2 varianti peetakse ka, nii et siin võib olla päris palju. Ma tean mõlemad. Sa tead mõlemaid. Väga jõhker. Nii et ei pea keegi muretsema. Loodan, et ma mäletan õiget asja praegu. Ma ütlen, kui teist keegi praegu lihtsalt konna joonistab, on probleem. Või lihtsalt chupa-chup siin. Nii, aga ma arvan, et vaikselt hakkab see aeg. Aga tulete korra meelde, mis asju sa hindad? Lihtsalt, et... Ma hindan siis õigeid, kui on mingid kindlad kehaosad või siis tal on midagi, mis ei peaks olema. Milline ta välja näeb, see enamus asjad, et mida peetakse Chupacabrale omaseks. Jupid. Kas saad aru, ma nagu... Sa alustasid väga tugevalt. Ma olen näinud, see spiraal on läinud nagu enese. Sa viisid ootused väga kõrgele ja nüüd sa vaikselt nagu tundud, et sa hakkad alla andma mulle. Kas ma mäletan valet asja? Ei mäleta. Ma olen julge. Chupacabra. Ma isegi ei oska öelda seda, aga ma ütlen kogu aeg. Nii, aga kas teil hakkab valmis saama? Punane tiim on valmis. Mul on tunne, et siin läheb raskemaks. Mikki, sa oled haige kaadri. Mul on valmis. Nii, punane tiim on valmis ja ootame sinine tiim Miikal veel lõpetame. Miikal leiab oma kunstilist sood praegu. God damn! Tuli meelde. Aga ma arvan, et rohkem aega ei ole ka. Anname 5 sekundit. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nii. Ja näidake siis kõik kenasti paberiga korra... Või rääkige ära. Rääkige ükshaaval ära, mida te joonistasite. Nii, Miikal joonistas ise ennast. Mul on 2 joonist. See on nagu see, tegelikult mina nagu guugeldasin välja, et Chupacabra on siis mingi teemon, kes hoiab nagu hammaste vahel mingit nagu korpsi. Ja siis lõpus, kui te ütlesite, et ma tegin spiraali, siis ma joonistasin lihtsalt lamba selle karkassi. Okei, see on väga palju... Kuidagi ikka jõudsid nagu šašlõki juurde ära. Ikka vaarata peos. Keegi ei suundi suunad siin sinna poole. Nii ja Miikal, mis... Seletage läbi, mis on need põhiosad siis, mida te siin... Ma ütleks, et suht sama, mis Tigran tegi. Tegelikult on küll üllatavalt sarnane. Üks šašlõki varas on küll selle. Meil oli sama nagu kontsept, aga lihtsalt Sulle lahed on nüüd. Kas need on sulle suured kõrvad, Tigran, seal pandud või? Ei, need on sarved. Sarved ikka? Nagu see on teemon. Millest aru ei saa ka? Kas seal on lipp sees? Ma täpselt ei näe. Bänd paljas juba. See on päriselt tüüp, kes saab öelda, mul on põlvini. Ja kabjad on ka siis sinu üks featuuridest, suured lihased. Selge ja Vaatame siis punase tiimi poole. Minul on esimene 2 tükki, see on Chupacabra hästi lähedal. Siis nagu silm. Hästi lähedal. Aga et kui sa tahad kaugemalt näha, siis ta on kaugemalt ka olemas. Okei. Kabjad, sarved ja selline mõõdukalt pessimistlik olek. Mõõdukalt pessimistlik. Seda on näost näha, siuke väike... Nagu mida? Ja Ardo? Lihtsalt liigume edasi, Ardo. Ja siin on
minu Chupacabra. See on väga ilus ju. Siin on näha, et tal on selline niuke rõve hüääni mulk, on ju. Siis... Me teame, kui sa lõvikuningat vaatasid, kelle poolt sa olid kindlad. Samas tal on nagu niuke hästi välja arenenud rinnalihas ja piit. Siis ta murrab kariloomi, olete proovinud lammast murda, nad on üllatavalt tugevad, on ju. Esimene kord olid üllatunud. Ja küüned, aeg hakkas otsa saama, jalad pole nii hästi joonistatud, kui ma oleks soovinud. Ja ma ei hakanud nagu Miikali moel nagu päris obstsöönseks ka minema, et ma ei näidanud, ma tegin niukse balgi. Hästi kavalalt, nagu see auk on ka pöördel. Me kõik saame aru, mis siin sabal paistab, aga me ei näe. Vaat see on see, et siit on nagu erootika, aga sealt poolt oleks porno. Ja, täpselt, et jäta midagi nagu oma kujutlusvõimele ka. Ja siis on Pikachu saba sinna pandud. Seda näed ainult sina. Ja, okay. Või Garfieldi. Ma vist kohe avastan, aga enne, ma ei tea, see on lihtsalt infoks teile, aga ütlen teile, et Ardal oli peaaegu kõik õigesti. Ja, ma suured kihvad, küünised ja hühääni. Ja, need on kõik siin, kihvad on siin all, küünised on kuskil, noh. No teie tiim saab punkti nii või naa. Et teie olete natukene valesti läinud, et ta ei ole teemonlik kahjuks. Teda peetakse küll, ta võib ka sisaliku nahk võib talle olla. Suured kihvad on tähtsad, punased silmad, mida ma saan aru, et seal oli see üks punane silm. Ilmselgelt, ma ei andnud sulle punast lihtsalt. Karv katte võib olla, tal võib selja peal võivad ogad olla ja ta hüppab nagu känguru ringi. Et see on... Aga teeme siis punkti punasele ja pool punkti sinisele. Mille eest? Mille eest? No, see karv tahad nagu seal. See karv katte siin koiva peal. Ma ei saa, nagu kõik nägid nii palju vaeva. Okei, seda paneme pool. Selles suhtes, ma arvan, et pool punkti tuleb ikka. Mis riigist Chupacabra pärit oli? Mehhiko. Ta on jah, sealt jah, Mehhiko, Lõuna-Ameerika. See on poolt väärt jah, kui ma ütlesin seda enne. Mina mäletan ikka, ma olin vist mingi teises olekus, sorry mees. Vaatasin, saaks ka kohe teemonitsioonist päikseprill ette. Ma annan veel ühed uued paberid teile ka. Mul on veel üks olend veel. Veel paberid. Teeme ühe korra veel seda. Nüüd ma sain paksu A3 ja seda ma nägin vapse tõesti 7. Ja olend on selline nagu kruutsläng. Come on mees, ma ei ole mitte kunagi sükst sõna. Kruutsläng. Ma hakkan teile kohe tuleb kirjeldus ka. Ta on siis 2 loomast kokku pandud, kelle siis ta on arvatud on endine jumal, see on Aafrikas, elab ühes koopas ja siis jumalad võtsid ja panid ta vooleks, et need loomad siis läksid Aafrikasse elama. See on 2 looma, kes siis Aafrikas elavad. Ta on pandud jah kokku selliseks üheks olendiks. Okei. Jah, et milline te arvate, kruutsläng välja näeb, joonistage mulle mingisugune... Mõelge, mis on, kui te mõtlete Aafrika peale, mis on need loomad? Kirjelda korra veel. Mis on need loomad? Seal on kõik loomad ju. Seal on, aga need on sellised loomad, keda võib-olla mujal nii väga ei ole. Kuskil kohtades veel on. Ta on väga suur, ta on 50, ta on hästi pikk. Kas see on internatsionaalne nagu nimetus või? Jah, kruutsläng, jah. Ta on hästi pikk, 10 meetreid pikk, eks ole. Üks päris loom, kes on ka 10 meetreid pikk. Oleks võinud kohe alustada sellest. Ja tal on siis jah, selle ühe teise looma nagu pea. Üks mis loom? Mis on 10 meetrit pikk. Ja edasi sa jätkas. Ja teisel loomast on nagu peaosa on teisest loomast. Tal on üks keha. Mõtle, mis loomad võivad olla 10 meetrit pikad. Korvpalluri. Jaa, et jällegi otsin seda põhiliselt, kui te ära arvata võib-olla vale öelda, aga te teate kindlasti. See on tööjoonis, ma olen kohe suurema. Tunnen ennast nagu kunstiõpetaja. Ma praegu disainin alles värdjat ja kui te õiged loomad kas või midagi ära pakute, on juba päris hea. Seda ma tean, mis loomad, ma ei oska teda lihtsalt joonist. Sandri võtab mustandi ja puhtandi ette. Ma ei ole markerit isegi paberile veel pannud, ma mõtlen 10 meetrit pikk. Neid on ka päris palju. Jaa. Võta mõni. Võta mõni. Ja mõtle, mis pea võiks. Jaa, aga üks kirjeldusküsimus, palun veel. Kas ta on nagu verti või horisonti loom nagu? Ta võib olla... Ta võib olla verti, siis võiks ülesse poole minna. Aga ütleme, et see üks loom on väga suur. Mõlemad on suured. Üks on lihtsalt nagu massilt suur.
ja teine on pikkuselt suur. Võib-olla väike taktika sulle, Tigran, et mine teises suunas kui Miikal, siis te suurendate tema võimalusi rohkem punkte saada. Kuule, see tuli päris hea. Sa saad aru, kes mõlemad jupid on ja ära ütle, sa ei saa. Me siin jah, mõni hetk veel on. Ma saan aru, et punane tiim on juba valmis saanud. Anname 10 sekundit. Anname 10 sekundit. Ja 10 sekundit. Ja ma räägin, et kvaliteet ei ole tähtis. Tähtis on enam-vähem aru saada. Ja jupid peavad paigas olema. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 0. No nii. Aga alustame punasest. Alustame punasest. Võib-olla Sander räägid, mis sina tegid kõigepealt. Linna peal näinud. Pool hai, pool hobune. Piskleb niisama koopanud. Ja väikse sabaga. Oma pääsematu surmasuunas. Ei ole hea ei vees, ei maa peal. Hailt võtsid saba ära ja pani lihtsalt. Jast on tagant hobune ju. Eest on hai, noh. Jumala teed on müstilised. Kes oleme meie, et küsida. Kas sa näitab mul praegu mustandit või puhtandit? See oli puhtand, mustand on siin väike. Ja proof of concept. Proof of concept vaatasin, et töötab. Läksin suure peale. Okei, Hardo, mis on? Hardo, tutvusta meile, mis sina tegid? Mul on siis kaelkirjak lõgismadu, et põhimõtteliselt tal on siin nagu maoosa lõpeb umbes siit ära, siit hakkab siis kaelkirjaku kael ja siin ta sööb neid mahlaseid viigipuu lehti ja siis siin on lõgismao see asi ka. Ma olen Hardot aastaid tundnud, ma ei teadnud, et ta joonistada oskab. See on uskumatu. Mind oled ka aastaid tundnud. Ma ei teadnud, et ma joonistada oskan. Võib-olla see ütleb rohkem meie kohta, kui nagu meie jaoks kvalifitseerub, et see on nagu joonistada oskamine. See on hea kunst. Jah. Koomiku küsimused seal of approval. Täpselt nii, eks. Nii, aga liigume siis edasi. No aga Miikel, tutvusta, mis sina tegid? Tegelikult ma seekord tegin uue ikka ma. Siin on ühte on sama võtta. Tagantpoolt vaadates. Meil siin on jällegi olid õpilased. Ma üritasin, aeg hakkas otsa saama, aga ma üritasin elutruu püsida. Et ilmselgelt, me läheme kaelkirjaku mulleti tagaosa. Kaela. Väga elus kirju kael. Ja siis keha on see, mis sellel Lügenslabenil see alumine osa on. Kumb see tundub mulle, kas see võib-olla kas jõehabu või elevant? Täpselt. Ei ole see pool kaelkirjak, teine pool ka kaelkirjak. Tegelikult küll, jah. Teine pool juicy kaelkirjak. Lihtsalt kaelkirjak. Hea toidu peal. Okei. Väga hea. Teine lähenemine. Nii, ja Tigran, mis sina tegid? Mul on madu, kellel on otsas lõvipea, kes näeb välja nagu teelt nii kole tüdruk. Lõvipeaga madu. Lõvipeaga madu. Ma siinkohal ütlen, et õige vastus on siis elevandi pea. Praegu ei ole kellelgi. Ja mao keha. Hakkab pihta. Aga kõige lähemal ongi siis Hardo ja Tigran. Jah, tegelikult mõlemad on. Siinkohal ma nüüd ütleksin, et... Mis elevandi pea ja mao keha või? Julmalt kõva loom. Sihvad on suured. Kuidas? Pea ja siis kahele poole läheb lont nagu või? Kujutad ette, kui nagu see... Aga see on väga pikk, ühel pool on palju pikem. Kujutad ette, kui esivedu on, selle peaga pead jumala hästi seda saba järgi kiire vend. Nii, aga selles raundis siis mõlemad said pool punkti. Mõlemad saavad pool, jah. Ma andsin talle, ütlesin talle põhimõtteliselt ette see aeg, ma nägin, et Hardol oli juba joonistatud, aga las ol. Kas tohib küsida palju? Tohib ikka. Punkti seisu. Ma mõtlesin, et sa tahad haihobust koju kaasa. Küsida ikka, aga kahjuks ei saa. Haihobust. Jääb mulle. Need lähevad oksjonile. Ja ma mõtlengi korjangi teie käest nüüd ära.
pärast saad tagasi. Lihtsalt show ajaks, et oleks. Kaspar paneb osta.ee-sse ja siis me saame kes väga tahab, kommenteerib alla. Üldse kommentaar, mis andke meile teada, kelle pilt teile kõige rohkem meeldis, see on ka oluline teada. Aga võin öelda, punkti seis on uskumatu, nii uskumatu, kui see ei ole. Punkti seis on täpselt tasa, 3,5 punkti on mõlemal tiimil. Viigis oleme. Jaa, nii et viigi seis. Koomikud ja küsimused toob teieni Vind TV. Aga võib-olla viigi seisu pealt teeme väikse promonurga siis hoopis. Ennem kui me läheme siin tülli ära ja lähme vaatame, teeme selgeks, kes selle hooaja viimase saate võidab. Teeme kiire promo poole. Alustame seekord punasest tiimist. Sander, Ardo, mis teil promod on? No minul on see kunstigalerii on kõige olulisem asi, millest ma tahan rääkida kindlasti. Paneme selle korra siia uuesti ette. Paneme selle siia. Hai erinevad varjundid. Aitäh. Autogrammiga kohe laivis. Ei. Põhimõtteliselt ei pane. Suvetuur algab, kus saab nii mind kui Ardot näha. Tegelikult suvetuurini on veel mingi kuu, aga müüki läheb siin äkki nädala pärast midagi. Vaatame, kuidas me jõuame. Ehk siis ole valmis, võta piletid. Huumoriklubi.ee Suurepärane komöödia erinevates Eesti võrratutes suvituspaikades. Tule juba või ole. Kas on näha ka Võsul ja kas on näha ka Laagril? Võsul ja Laagris, Laagris, okei. Aga igal pool majal huumoriklubi.ee. Lähme sinise tiimi juurde. Miikel, ma arvan, et see promo kehtib ka sinule. See promo kehtib ka minule. Kasutage sama koodi. Aga kui keegi tahab näha Miikeli tegemisi veel rohkem, kas on mingi muu saade, näiteks Miikel ja Mikker, mida nad võiksid ka vaadata? Jah, minge YouTube'is Miikel ja Mikker, pange sinna subscribe, võtke sellelt kanalilt ära. Te võite, ei ole niimoodi, et ühte peab ja teist ei peab. Pange mõlemale, elage kaasa ja kirjutage Miikelile ka sinna. Ainult üks saab võita. Ainult üks saab võita. Tigran, kuidas inimesed sinu tegemistega saavad ka ennast kursis hoida? Võib võtta Instagramis ja Facebookis ühendust. Teen jätkuvalt neid rõvedaid sünnipäevasid Kergu külas ja igal pool mujal Eestis. Ja saatke mulle palun pileteid, sest siis ma saan minna suvetuurile. Mõtle see Kergu rahvas, kelle lihtsalt Tigran käis, meil oli nii tore. Ta on siuke ikka vahva poiss, tead see, mis nad temast ei ole kohe niimoodi. Mina küll ei saa aru, mis nad räägivad. Kergu rahvas. Ei, ma ei öelnud päris nii. Mulle väga meeldis. No vot, ühesõnaga. Ja Karl, sina oled ka huumoriklubiga tuuril. Jälgi Karliga Instagramis ja... Kas ma võin plaagida oma uut projekti, mis ma hakkan tegema? Muidugi või. Oma YouTube'i kanalil ma täna avastasin, et mul on üks nišš, mida täita. See on Onu Ardo jutupliiat. Saate näha igasuguseid värdjas loomi, mida ma joonistama hakkan. Praegu seal on stand-up klipid, aga varsti... Lisaks ka asja veel, et tegelikult see on päris hea gaasiga vesi. Ega see ei puutu meisse. Kuule, aga miks me üldse joome? Vind TV on teine asi. Ja Vind TV. Ja Vind TV-ga... Vähe sellest, et see jook on rõve, mulle Mattias Naan ka ei meeldi. Põhimõtteline on siin juba. Aga enne veel, kui me hakkame Mattiase viha siin välja valama, Vind TV asjadega saate kursis olla Vind.ee, seal on igast ägedaid promosi, seal on igast ägedaid striime, mis toimuvad erinevatel kanalitel, igast huvitavaid pakkumisi, nii et Vind.ee, aitäh, et toetate meie tegemisi. Piss.ee. Piss.ee, seda ei ole. Ei ole või? Ei ole. Pluss see ei ole .ee, see on piss.business. See on jah. Business. Business, aga väga hea. Aga lähme asjadega nüüd edasi. Muidu me jääme siia promonurka kinni, aga meil on vaja teha kindlaks, kes võidab selle hooaja viimase saate. Seis on 3,5 punkti versus 3,5 punkti. Kõik on mängus. Võib-olla tuleb võit sinisele tiimile. Võib-olla jääb punasele tiimile. Vaatame. Võib-olla ta nii on. Ja teemegi siis üks osa hirmudest on igasugused eelarvamused. Inimesed kardavad, et teevad midagi natukene valesti ja siis kohe läheb kõik pekki. Siin on minu küsimused eelarvamuste kohta. Mis juhtub Türgi uskumuse kohaselt, kui sa astud üle lapse? Kui lapsest astud üle? Jääd viljatuks. Viljatuks? Kohe niimoodi tuli esimene vastus. Vale vastus. Pane lukku. Vale vastus on. Siis ei pane ära, pane lukku. Juba läks. Takista mind, Ardo. Midagi juhtub lapsega. Et siis... Laps jääb viljatuks. Et Türgi uskumus, et kui sa astud üle lapse, et siis mis juhtub? Oota korra, ma olen sealt päris lähedalt pärit, ma mõtlen natukene. Ma mõtlesin ka, et sa tead seda tõenäoliselt. Kohe... Vennaskultuurid ikkagi teised ju. Seal on...
ma üritan mõelda. mina arvan, et see on midagi sinna kanti, et kui sa astud üle lapse, siis laps ela väga vanaks või jääb mingiks siukseks, kelleks ei tahaks jääda halvatuks või ma ei tea. Ma arvan, et see on ikkagi seotud, sorry Sander, aga ma arvan, sellega pauguga kindlasti ei ole seotud, aga kui on, siis ma lähen, siis ma võtan saate lõpuni mütsi ära. Aga seda sa ei taha näha. No mul ei ole nii, mul on... Aga... Sa isegi ei pea proovima kiiru nende vahele lüüa. Sina, kui oled siuke palju ka vist ilmselt netis lugenud, äkki oled Türgi peale kuidagi sattunud. Mis sa arvad? Siis kui vaatasin neid siirdamispakette, siis... Türgi uskumused. Ja ma arvan, et siin on mingi loogika, et siis laps jääb pimedaks või midagi jääb, midagi juhtub, kui sa astud üle selle lapse. See ongi küsimus. Just lapsega juhtub midagi. Ja ma sain sellest aru. Sorry. Ma ei tahtnud kedagi vihaseks. Ei, ma ei saa kunagi vihaseks. Ma lihtsalt mõtlen, et kas te ei ole siiamaani aru saanud, et ma olen selle keele ära õppinud. Ja see on nagu konkreetne, et see ei ole lihtsalt see, et last tabab ebaõnn. Kui sa ei taha, et see juhtub, siis sa pead tagasi üle astuma. Laps jääb auto alla. I think that's what's up. Ma ei tea, saad aru. Tegelikult ma olen siiamaani mõelnud, et miks ma jälle mingit Türgi küsimusele pean vastama. See oligi sellepärast, et see on teile mõlemale valus teema. Nice. Mina andsin valikut, sa mõtle enda valikut. Sa olid õiget mõtted pidi olid, su rada oli õige. Kuule nüüd, viimane laks kurdiks, pimedaks, jääb alaealiselt rasedaks või siis... Just ütlesid, et see asi ei puutu asi. Aga see on kahte moodi selles. Jälle tulevad. Seekord on türklased, aga mis see õige vastus võiks? Mikal, pane lukku palun. Kui ma tahaks, milline see õige on. Ma arvan, et siis, kui türklane astub üle lapse, siis seda last tabab selline jube saatus. No nii. Päris ümmargune vastus, mees. Et ta jääb kurdiks. Vale vastus. Kurat. Tal jääb, on õigem. Mis asi? Tal jääb. Tal jääb, okei. See oli see vihje, ma rohkem ei saa, jah. Mis tal jääb, kellel ta... Lapsel jääb. Ta ei jää millekski, tal jääb mingi asi. Tal jääb kasv kinni. Oh, see on hea pakkumine. Sellepärast need siuksed kõnnid ongi. Tahtsin ka seda Tal jääb kasv kinni. Õige vastus! Täiesti pekkis, miks ma ei öelnud seda? Nice. Mõtlesid seda, jah? See oli esimene asi, aga mõtlesin, kui ma seda ütlen, äkki ma olen täis lammas. Ja sind on tavaliselt, kui õige vastus ütled, siis nad ütlevad loll sulle. Ma mõtlesin, see on vale See vastus. elab meil poole punkti või punkti alla? See oli pool. See oli pool. Vihjega pool. Mida? Nii väikse See käis edasi-tagasi, ma olin mitu vihjet juba. Ei, tegelikult on aus. Ma saan aru, et see mulle nii teed, aga Ardo on su sõber. Vaata, hooaja viimane saade, siin on väga karbid reeglid. Okei. Mikael, kas maksimum, mis sa saad saada ühe küsimuse peale, on üks punn? Ei, maksimum ei olegi. Kui sa teed väga hea nalja, kui sa teed õige vastuse. Joo, mees. Sa ütled mingi fakti, mis Karlile meeldib, sellest saab punkte. Siin on maksimum ei ole. Tulista küsimusi, Karl. Sa said enne, kui see pihta hakkas ju pool punkti loo eest. Te alustasite poole punktiga. Publik ei näinud seda, aga me alustasime seda saadet niimoodi, et sinine tiim juba juhtis. Niimoodi see käibki, vale start. Koomikud ja küsimused toob teieni Vind TV. Mis juhtub, kui sa Jaapanis öösel oma küüsi lõikad? Nonii. Kumb pool alustab? See on väga... Eelmine kord alustasid meie või, aga ma ei tea, kas on vahet, kes alustab. Igatahes armeenlased ei lõika pimedas küüsi. Nüüd sa ütlesid, et jaapanlased ei lõika... Öösel, jah.
see on loogiline, et sa pimedas küüsi ei lõika. See on nagu pragmaatiline tegu. Aga et see on nagu üldiselt, et siis kui õues on pime, isegi kui sul on toas tuli põleb, siis ka... Öösel ei tohi. Öösel... Pimedas sa lihtsalt lõika näpu maha. Kummad see on küüned, ikka nii pekkis. mõlemad küüned, lihtsalt küüsi ei lõika öösel, sest... Ja see ei ole sellega, see ei ole kuidagi loogikaga seotud. See on lihtsalt väga, väga tume asi. Väga tume asi. Võtame rahulikult sind tumeda värgiga. No sa vaatad taustale, aga ei. Sul on silmad vaatavad. Küüsi ei lõika öösel. Küüsi. Kes nad äkki? Jaapanis. Äkki selle pärast. Ei lõika. Äkki selle Kui pärast. lõikad, siis... Midagi juhtub. Midagi juhtub või? No nad arvavad, et midagi võib. Sa pole õigel ajal õiges kohas, ütleme nii. Et äkki see on mingi eriti üle vindi nagu mingi... Jotai, kajaga või ma ei kujuta ette. Täpselt, et see tüüp, kelle sa ütlesid, ta nagu öösel tuleb, sest kui ta tunneb nagu lõigatud varvaküüne lõhna, siis see on mingi asi, mis nagu urr muumiorude lugudes vaata, tuleb ukse peale, koputab ja siis tõmbab see õue, sest sa lõikasid küüsi. Milline see urr oli? Kas on paberit vaja? Kui joonistus paberit anda, ma võin uurida. Joonistus on olemas. Selles mõttes, et kui me juba nii nagu... Siin ta on. Me oleme poole punniga maas. Kui ma juba siin ainult poole punniga maas olen, siis me prooviks selle asja ära võita. Mõtleme nüüd korraks selle asja läbi. Mis võib juhtuda, kui ta lõikab küüsi selles suhtes, kas ma... Kurat, armeenlane on ka ikka julm rassist. Ma hakkasin kohe nende selle silma. Aga see on üsna... See vastus on selles suhtes üsna spetsiifiline. Võib-olla äkki väikse vihje teed neile. Palju vihjeid juba! Ei no, come on, selles suhtes, et see on ikkagi Jaapan mees. See on nii absurdne asi. Ütleme niimoodi, see on selline, see on väga tume, see on seotud kellegi surmaga. Rohkem praegu ei ütle. Ja ma ütlesin ka õigel ajal. Aga see ei ole lihtsalt surmaga seotud. Jah. Õigel ajal õiges kohas olemine ja surm. Just. See on väga hea vihje. Ai, Miki, sa paned selle sorry lukku, Paide ei võta täna seda vastust. See õigel ajal õiges kohas olemine ja surm. Siis kui sa öösel küüsi lõikad. Klassikaline ebausk. Et see on siis valel ajal vales kohas olemine. Võib ka nii öelda. Ütleme nii, et sa ei ole kuskil sel ajal. Rohkem me ei saa vihjena. Muidu oleme juba liiga lähedale. Okei, et kui sa öösel lõikad küüsi, siis su laps sureb ära. On see, mis te lukku panete? Võib-olla. See ei ole õige vastus. Aga see on sinna kanti, et sa ei ole kellegi... Ei. Oota, eks siis sisuliselt me arvame, et kes saab surma ja sest ma ei ole seal mingi päästmas või. Sest enne kui see surma tuli, siis ma mõtlesin, et see mingi, et sa ei kohtu kellegiga mingi eluarmastuse või millegagi, aga ta hullult vihjab nagu mingi, või kui nüüd see vastas, et sa sured ära enne, kui sa kohtud eluarmastusega, et ma lähen nii närvi. Aga kedagi see on julm ikka. Ei ole käinud kunagi Jaapanis. Ja kui sükust vast toimub ei lähe ka. See on täiesti selle horror teemaga. See on ilmselt üks kõige süngemaid küsimusi, mis ma olen siin kunagi küsinud. Mõtle, mis küüntega seondub. See ei ole küüntega mitte kuidagi seotud. Kurat, Kaspar. Okei, ma võin anda 0,5 punkti vihje. Me oleme ammu juba 0,5 punkti juures. Kui sa ise ei saa küüsi lõigata, kes sinu eest lõikaks? Ema. Nüüd on kõik mängus, nüüd on juba enam ei ole korda. Kes iganes saab karjuda mulle vastu? Maniküürija. Maniküürija või? See tundub nagu mingi ühiskassa. Küünetehnikud sureb. Enne kui sa jõuad sinna appointmentile. Mida kui emale kukub kivi peale? Nagu ema saab surma. Ema satub. Annan pool punkti. Põhimõtteliselt siis su vanemad surevad ära ja sa ei ole selle jaoks seal. Kui sa öösel oma küüsi lõikad. Nii et see on nagu... No siuke naisi lihtsalt ärge tehke seda. Ärge lõigake öösel küüsi. Ei ole vaja riskida. Ema teeb valel ajal teleka lahti ja siis see ronib sealt välja. Kuna see on Jaapan.
Jah, ära lõika öösiti küüsi, ära söö küpsiseid voodis. Täpselt. Ja siuke lõbus mäng meil ongi. Aga see on horror. See on horror. Karl, kuule, teeme midagi tempokat vahelduseks. Teeme tempokat. Või teeme ühe küsimuse veel, lähme lõpust ja siis lähme tempo peale. Täpselt nii. Ma küsin veel viimase küsimuse. Siis on 3 küsimust küsitud ebauskumuste kohta. Ja see on siis, see on ka päris loogiline. Miks ei tohi kiiktooli Iirimaal kiikuma jätta? No kes tahab alustada? Kui lähed ise ära ja jätad kiikuma. Miks ei tohi? Sest et mingi väike laps jookseb sealt mööda ja saab vastu pead äkki sellega. Mina olen saanud kiiktooliga näkku. On näha. Lõpuks mingid vastused ka siin. Ma arvan, et vargad tulevad või et keegi tuleb su koju, mingid pahad. Vargad tuleb punase tiimi poolt. Ei ole vargad. Sinine tiim, võib-olla väike vihje. Keskendume just kiiktoolile. Jätad niisama kiikuma. Maavärin algab. No, mulle meeldib. Kus see oli? Iirimaal. Küli pikk piik. Aga lõpp läheb vaikseks. Siuke feidiga piiks tuleb siin. Aga lihtsalt mõtle see, et ma annan tugeva vihje kohe ära, et kui sina ei istu seal. Kummitus tuleb tuppa, istub tooli peale. See on õige vastus. 0,5. See tundus nii kõige igavam nagu. See oli... See ongi lihtne, see oli kiire. Banaalne. Väga banaalne. Aga kõik on veel mängus. Me alustasime nii kultuurselt ja... Kõik on mängus. Aga kas siis kummitus nagu lihtsalt tavalise tooli peale ei saa või? Ei, sest ta jätab nagu kiikuma, ta nagu vaata, keegi oleks juba teeks midagi. Okei, väga lahe. Kiiktool nagu kutsub. Jah, kiiktool on lõbus. Ma tunnen, et tiimid hakkavad meie vastu vaikselt pöörduma, nii et me arvan, et peame siin võtma tempo uuesti ülesse. Aga vahe on selline, kõik on mängus. Kõik on mängus ja nüüd teeme seda osa, mida Sandrile meeldib, teeme seda veist loteriiks. Muidugi. Et Linil tiimil oleks natuke rohkem võimalust. Tunnen, et on tulemas valikvastused. Aga seekord on 2 tükki. Ainult 2 valikut on. Veel rõvedam. 50-50%. Ehk siis ma loen teile erinevaid foobiaid. Ehk siis hirme, sest me räägime, hirmusaade on. Ja teie peate lihtsalt ütlema, kas on päris foobia, mis on ametlikult kirjas või välja mõeldud foobia. Teeme pool punkti ühe kohta või? Teeme pool. No tegelikult vahet ei ole, aga... Tegelikult võiks olla ikka, kui 2 on. Ka suur vahe on tegelikult. Mina teeks ühe, aga... Teeme ühe punktiga. Praegu 2 tiimi vahe on 1,5 punkti. Jah. Nii et... Lahe. Nii et kõik on mängus. Lahe. Nii, ma loen foobia nime ja siis ma ütlen, mille hirm ta on ka. Esimene ja siis suhtes on vaja, ma ütlen ka selle reegli ära, et see on välk vastused, nii et teil on aega mõni sekund ainult omavahel vaadata, näidata näpuga, mis te arvate omavahel ja siis selle üles panna. Just nii. Kõik selge? Jah. Ma loodan, et nii see on. Esimene siis on efebifoobia ehk teismeliste kartus. No nii, teismeliste kartus. Teismelisi kardetakse, jah, ei. Efebifoobia. Efebifoobia. Efebi. No nii, 3, 2, 1. Sinine tiim ütleb õige, punane tiim ütleb õige. Õige. Mõlemad tiimid said punkti. Järgmine on vestiofoobia, mis on siis hirm riiete ees. Hirm riiete ees. 3, 2, päris või vale. Vestiofoobia. Tõstame nüüd. Sinine tiim ütleb vale. Ja võtsid hiljem. Miinus. Ja anname neile pool. Jäid hiljaks. Ma võtsin mida oli kaugemal ju. Me peame hakkama siin silma peal hoidma ühel tegelikult. Meil siin hakkab siin esimene kord laseme läbi selle taktika, aga järgmise korra... Mis taktikast te küll räägite? Mis taktikast te küll praegu räägite? Ärge mind siin mingis libategudes küll süüdistage. Järgmine kord, see kes... Ja mis see vastus oli? Õige vastus on. See on... Temad ei saanud kumbki punkti. Kumbki ei saanud punkti. Siis see on päris foobia või? See on päris foobia. See on päris riiete ees, jah. No nii, järgmine foobia. Järgmine on... krüptonomofoobia
ehk siis hirm krüptovaluuta ees. Hirm krüptovaluuta ees. 3, 2, 1. Mõlemad ütlevad vale. See on vale, täpselt. Mõlemad saavad punkti. Ise mõtlesid välja selle. Jah. Seda ma arvasin. Järgmine on Ütles Karl uhke. telefonofoobia, mis on hirm telefonikõnede ees. Telefonofoobia. Telefonikõnede ees. 3, 2, 1. Tõstame. Õige. Õige vale. Oho, no nii. Tegemist on õigega. Opadi. Miks sa midagi ei öelda? Sa istud nagu poliitik, lihtsalt vaatame, mis ta teeb. Ma arvasin, et see on see, mis sa pakkusid. Ma arvasin ise ka, et see on liiga lihtne nagu telefonofoobia. Tead, mis foobia mul on? Lähme edasi. Geminifoobia, mis on hirm kaksikute ees. Geminifoobia. No nii, hirm kaksikute ees. 3, 2, 1. Näitame. Ma arvan, et see on vale, see kõlab nagu Karli välja mõeldud sõna. See on vale, täpselt nii. Putka. Kust ma burgerit sain? Te nägite, mis siin juhtus, on ju? Okei, me ei midagi. Me oleme tiim. Me oleme ka tiim, aga me ei katsu. See on välja. Järgmine on siis fobofoobia ehk siis hirm foobiate ees. Fobofoobia. Hirm foobiate ees. 3, 2, 1. Näitame. See on õige, see on päris firm. Firm. Foobiaid nii palju öelnud, et päris hirm. No, aga teeme asja huvitavaks. Jah. Teeme viimase 2 punkti. Pane talle punkt. Teeme, see oli punkti. Teeme asja huvitavalt. See oli hirmus. Vaata, Sander, kui sa vaatad, kes mu selja taga on, mingi hetk. Ta tõmbas. See pidi juhtuma. Me anname sellele anname Miikelile pool punkti. Nüüd on vahe 1 punkt. Ja teeme niimoodi, et viimane punkt on 2 punkti väärt. Kuule, see äratas üles küll. Nii et teise hooaja viimane küsimus. See on 2 punkti väärt, vahe on 1 punkt. Kes iganes selle võidab, see võidab saate. Kui mõlemad vastavad samamoodi, võidab punane tiim saate. See, et Miikael küsis seda, teeb mulle praegu rõõmu nagu päri... Okay. Sellega lõpetame. Tavaküsimust ei tee enam või? Cool. Me lõpetame sellega. Ma arvan, et see on hea pinge. Õige valega. Lahe mäng. Väga hea. No teeme siis nii. Teeme nii. See ei olnud minu valik ja mul oli päris küsimusi ka veel. Aga me teeme... Lõpp siis... Arutame korra läbi. Kas me tahame teha päris küsimuse veel lõppu? Ei, me tahame seda lahedat lotot. Teeme selle lotot. Mingi väänate. Miikael, tee korra niimoodi, oi, ma saan pool punkt. Kõvad. Ma korra hakkasin ümber mõtlema ja nüüd mul on tunne, et ainult sinine tiib mängib 2 punkti peale. Aga viimane on väga lihtne. Väga lihtne. 10 punkti. Banaanafoobia. Hirm banaanide ees. 2 punkti peale. Banaanafoobia. Ei, you bastard. Banaanafoobia. Aga samas see tundub nii, et see on nagu mingi Karli nagu loterii. Me anname hetke mõelda. Enne kui me need sildid üles tõstame, ma lihtsalt tahaksin vaadata kaamerasse ja öelda, et koomikute küsimused järgmiseks hoojaks otsib punase tiimi kapteni. Tegemist hoojal, aga... Ja see vastus on vale. Tavai, teeme kiivevõrgäärid, saad 1, ma on teine. Kui on juba loto. Nii, kuidas teil on? Te teate, mis te valite? Ma arvan. Okei. Nii. 1. 2. Nii, 3, 2, 1. Väga hea, meil on erinevad vastused. Ja see on päris foobia. Mine. Nii et... Võitsid kindla teadmisega. Too big to read. Kindla teadmisega pärast kivipaberkääre. Ilmselge favoritism. Rahvas tuli kohale. Me võitsime ülekaaluka, lihtsalt landslide.
kusjuures, kuna see topelpunktid ja vahe oli, nii et tuli kokkuvõttes kaalukas, aga Karl vahet kiirelt punktid veel kokku. Aga muidu nii palju, et siinmaal oli tasa. Ma tunnen ennast nagu LA Clippers. Said ka ühe punktiga täna. Jah, ei päris buzzer-beater ei olnud, aga oleks võimalik olnud. Nii et... Oli buzzer-beater. Buzzer-beater, tonk, alley-oop, sest Jokic viskab lihtsalt nii mööda. Aga nüüd on punktid on teada, skoorid on teada. Karl, anna siis teada, kes meil tänase saate võitis? Tänase saate võitja on punane tiim! Punane tiim! See on siuke tühi võit. Oi. Aitäh, aga... Boom! Nii, ja sinine tiim 7 punktiga siis teisel kohal. Aga ühelt poolt tahaks tänada mõlemad tiimikaptenid, tahaks tänada kõiki külalisi, tahaks tänada kõiki vaatajad. Ma tahaks küsida, et mis meil see hooaja seis jäi? Võt seda ma kohe peast ei teagi. Mina tean kahjuks. Sina tead? Miks kahjuks? Või õnneks? No ühe jaoks õnneks teisi 8-0. 8-0. Oot, sellega mina ei ole seotud, eks ole. Iker ei ole kordagi võitnud see hooaeg. Nii et teeme... Okei, Mikki, siis ma ei saa pahaks. Ma arvan, et teeme aplausi. Vaatamata süvariigi ponnistustele ja struktuurides olevatele kallutatud jõududele siiski rahva tahe ja Kaabu võidab alati. Aga see oli meie teine hooaeg, see oli 8-0 võit seekord Sanderile. Mis saab 3. hooajal, seda me näeme varsti, aga ühe korra veel suur aitäh meie külalistele, kes olid meil selles saates. Sinises tiimis oli meil Tigran, aitäh, et tulid, juhei! Tänan kutsumast. Palju õnne uuesti Ardole võidu puhul, aitäh, et tulid. Suur aitäh meie kaptenitele, Miikael Meemaa, Sander Õigus, hõissa. Suur aitäh meie sponsorile Vinn TV-le, et me aitate meile seda kõike teha, vinn.ee. Suur aitäh küsimustel meistrile Karl Varba, väga ägeda küsimus. Tõesti, suur aitäh küsimuste meistrile. Mina olin Kasper Kikermill ja aitäh, et vaatasite. Tšau! Koomikud ja küsimused toob teieni Vinn TV.